Helo, Kizzy Crawford ydw i a dyma beth dwi'n gwisgo heddiw. Cantores ydw i a dwi'n byw ym Merthyr a heddiw dyn ni yn Theatr Soa yn Merthyr. Mae mam fi yn cadw popeth mae'n brynu a rydw i a fy mam yn hoffi mynd rownd y siopiau elusennol a vintage lleol a jyst chwilio am dillad vintage a hen ffasiwn a jyst wedyn allen ni drio cyfuno nhw neu rhoi nhw gyda um, gwisg newydd neu dillad newydd. Mae fy nillad yn adlewyrchu sut dwi'n teimlo a pwy ydw i. Dwi wastad yn neud um, ymdrech mawr gyda fy ngwisg uh, pryd dwi'n perfformio, jyst i uh, gallu cyfuno fy ngwisg a fy ngerddoriaeth gyda'i gilydd a jyst gallu adlewyrchu pwy ydw i really. Mae'r cot yma wedi'i wneud o gwlan defaid a dwi'n hoffi'r ffordd um, mae fe'n symud ac yn gorchuddio pryd dwi'n cerdded um, a hefyd mae'r llywysau yn fel llywysau cloch felly mae fe'n creu um, effaith eitha hudolus. Dath e o siop vintage yn Rhydychen pryd oedd um, mam fi'n student. Um, a y peth dwi'n hoffi am y cot yma yw uh, y ffaith bod e'n gynnes iawn. Mae'r siaced yma yn dod o Peacocks, um, a felly mae fe'n weddol newydd, ond dwi'n hoffi'r ffordd mae fe'n mynd gyda'r um, sgert yma sydd yn adlewyrchu um, etifeddiaeth diwylliannol Cymraeg. Um, a felly roedd y um, deunydd yma wastad yn cael ei werthfawrogi oherwydd oedd e'n um, cael ei weld yn hardd iawn yn Cymru. Um, ond dwi'n hoffi'r ffordd dwi wedi gwisgo fe fel sgert yn lle fel efallai blanced neu siaced oherwydd mae fe wedyn yn mynd gyda'r uh, deunyddion yma sydd yn efallai fa, uh, bach mwy newydd. Um, dwi'n gwisgo corset fan hyn uh, dath o siop elusennol yn Llandudno. Um, a Dyw pobl ddim yn amlwg yn gwisgo corset mas, ond y reswm fi gallu gwisgo fe yw oherwydd y cot 'ma sydd yn cadw fi'n gynnes. A hefyd y sgarff yma, dyw e ddim yn edrych fel bydd e'n mynd gyda'r gwisg oherwydd mae fe'n edrych yn eitha traddodiadol, ond uh, dwi'n hoffi'r ffordd mae fe'n dod â'r holl gwisg gyda'i gilydd. Dwi'n credu mae fe'n dod i cyfwisgoedd, mae fe ffordd arall o cael edrychiad neu golwg gwahanol um, gyda'r gwisg, holl gwisg yn llawn. Um, a dyna pam dwi wastad yn gwisgo clustdlysau. Um, a hefyd modrwy am y trwyn hefyd, achos mae fe jyst yn dod mas a um, nodweddion wahanol o fi. a ac mae fe'n helpu i greu um, golwg personol hefyd. Wel, mae mam fi wastad yn dweud os, uh, os ti am uh, gwario lot o arian ar rhywbeth, gwario fe ar esgidiau neu ar boots, achos dyna'r ffordd uh, rydw ti'n mynd i cadw'n cyfforddus. Um, felly dyna pam uh, ges i'r boots yma, dyna'r peth dwi am um, gwario eitha lot o arian arno yw um, boots neu sgidiau. Rwy'n credu mae gwisg fi yn eitha hudolus pri, um, a mae fe'n sefyll allan. Dwi eisiau cadw i steil uniongyrchol fy hunan a, a dwi ddim eisiau edrych fel pawb arall a dyna pam dwi ddim really yn dilyn ffasiwn. Kizzy Crawford ydw i a dyma beth dwi'n gwisgo heddiw.